Ассаламу алейкум варахматуллахи вабаракату. Здравствуйте, меня зовут Виолетта Астапраджа. Saya melanjutkan mengajar bahasa Rusia sesuai dengan metodologi yang disusun oleh Bapak Sunario Soenhaji. Metodologinya Bapak Sunario Soenhaji digunakan dalam kursus bahasa Rusia di Pusat Orientasi Rusia Indonesia, PORIN. Sekarang kita akan membahas klausa penjelasan. Klausa penjelasan adalah klausa bawahan. Ada kalimat yang terdiri dari satu kalimat yang terdiri dari klausa utama dan klausa bawahan. Hari ini kita belajar klausa penjelasan. Klausa penjelasan yang dimulai dengan kata konjungsi чтобы. Bahasa Indonesia untuk. Untuk, setelah untuk ada kata kerja. Langsung plus kata kerja, infinitif bentuk infinitif. Bisa imperfektif, bisa perfektif form. Kalimat seperti ini, satu kalimat yang terdiri dari dua klausa, utama dan klausa bawahan, digabung satu sama lain dengan kata konjungsi ini, чтобы. Sebelum kata ini, kata konjungsi atau kata sambung, чтобы selalu dalam bahasa Rusia menggunakan tanda baca koma. Dalam bahasa Indonesia tidak ada peraturan seperti itu. Tapi untuk bahasa Rusia kita harus menggunakan koma. Kita melihat contoh Saya mempelajari bahasa Rusia untuk bekerja di Rusia. Kalau mempelajari, изучаю. Я изучаю русский язык. Tanda baca koma. Чтобы. Kita menulis чтобы, tapi huruf C dibaca sh di sini dalam kata ini. Чтобы работать в России. Чтобы работать в России. Terus, contoh lagi, Kamu mempelajari bahasa Rusia untuk belajar di Rusia. Maksudnya untuk belajar di universitas di Rusia, Ты изучаешь русский язык. Klausa utama. Ada koma sebelum чтобы, Чтобы учиться в России. Чтобы учиться в России. Kamu mempelajari bahasa Rusia untuk belajar di Rusia. Jadi untuk dan ada kata kerja itu bahasa Rusia чтобы plus kata kerja. Bisa perfektif, bisa imperfektif. Seperti di sini, работать imperfektif. Поработать перфектив. Kalau di sini menggunakan поработать juga boleh, Я изучаю русский язык, чтобы поработать в России. Terus, juga boleh kalau klausa yang bukan utama, yang klausa bawahan adalah klausa penjelasan. Sebelumnya kalimat mulai dari klausa penjelasan itu. Saya ambil contoh ini. Я изучаю русский язык, чтобы работать в России. Klausa bawahan, klausa penjelasan dulu. Kalimat mulai dari itu. Чтобы работать в России, koma juga, karena dua klausa harus pisah dengan koma. Чтобы работать в России, я изучаю русский язык. Untuk belajar di Rusia, saya mempelajari bahasa Rusia. Contoh lagi. Dia, laki-laki, bekerja untuk membayar studinya. Он работает, dia bekerja. Itu kalimat utama. Koma, он работает, чтобы оплатить учебу. Чтобы оплатить учебу. Оплатить. Di sini perfektif, bentuk perfektif. Infinitifnya, kata kerja. Он работает, чтобы оплатить учебу. Bisa
bisa balik ya, bisa yang klausa bawahan bisa dulu. Чтобы оплатить учебу, он работает. Juga bisa seperti itu. Terus dia perempuan telah datang ke Jakarta atau di Jakarta untuk menemukan kerja. Она приехала в Джакарту, past tense ya, приехала, LA. Itu diakhiri kata kerja untuk past tense setelah kata ganti orang dia perempuan. Она приехала в Джакарту, ya, чтобы найти работу. Dia telah datang di Jakarta untuk menemukan kerja. Она приехала в Джакарту, чтобы найти работу. Kalau kita mau menyusun kalimat negatif ya, seperti ini. Saya mempelajari bahasa Rusia untuk tidak bekerja di Rusia ya. Dimana kita harus masuk kata tidak. Не, ya kita sudah tahu. Tidak itu не, itu N-Y bahasa Rusia. Не, itu tidak. Kita masuk di sini. Di sini. Не masuk di sini. Kalau kita mau membuat kalimat negatif. Jadi begini. Di sini maksudnya tidak begitu baik ya, karena saya belajar bahasa Rusia untuk tidak bekerja di Rusia ya. Tetapi kita harus tahu di mana tempatnya kata tidak. Ya, di sini di mana? Di sini. Setelah kata конjunksi чтобы. Jadi begini, я изучаю русский язык, чтобы не работать в России. Atau ты изучаешь русский язык, чтобы не, di sini не, чтобы не учиться в России. Atau di sini, да, setelah чтобы не работать в России, я изучаю русский язык. Jadi, tempat kata tidak, не, sesudah kata konjungsi di sini. Yang mulai klausa bawahan ya. Klausa bawahan. Terus ada pertanyaan ya. Kalau kita bertanya, itu cuma penjelasan ya. Itu klausa penjelasan dan klausa utama. Di sini ada penjelasan. Sebelumnya tentunya harus kalimat tanya ya. Pertanyaan. Jadi, pertanyaan, untuk apa kamu mempelajari bahasa Rusia? Ada dua macam ya, ada sinonimnya. Untuk apa bisa? Для чего? Kita sudah ada pelajaran ini, huruf G dibaca V ya. Для чего? Itu untuk apa? Dan ada sinonimnya зачем? Зачем? Itu untuk apa? Jadi, для чего ты изучаешь русский язык? Atau зачем ты изучаешь русский язык? Artinya sama. Untuk apa kamu mempelajari bahasa Rusia dan untuk apa kamu mempelajari bahasa Rusia? Artinya sama. Для чего? Для чего ты изучаешь русский язык? Atau зачем ты изучаешь русский язык? Terus, untuk apa dia bekerja? Dan untuk apa dia bekerja sama, artinya sama. Cuma di sini ada dua sinonim ya. Для чего он работает? Atau зачем он работает? Для чего он работает? Зачем он работает? Jadi kalau ada pertanyaan sebelumnya, для чего ты изучаешь русский язык? Ya, saya bertanya, для чего ты изучаешь русский язык? Atau зачем ты изучаешь русский язык? Jawabannya, я изучаю русский язык, чтобы работать в России. Atau я изучаю русский язык, чтобы учиться в России. Terus pertanyaannya, для чего он работает? Он работает, jawabannya ya, он работает, чтобы оплатить учебу. Atau saya bertanya, зачем он работает? Itu juga sama pertanyaannya, maksudnya sama. Зачем он работает? Он работает, чтобы оплатить учебу. Silahkan catat bahan pelajaran ini.
Silahkan catat, saya mengambil ini supaya Anda bisa melihat bahannya. Tak, Sudah pelajaran ini sudah selesai. Terima kasih banyak. Большое спасибо. Jika Anda tertarik dengan pelajaran bahasa Rusia di channel ini, silahkan tekan tombol subscribe. Jangan lupa like. Terima kasih banyak atas perhatian Anda ke channel ini. Belajar bahasa Rusia dengan orang Rusia. Terima kasih banyak. Большое спасибо. Sehat selalu. Будьте здоровы. Dan sampai ketemu lagi. До свидания.